Barsi tana hare je tore pele jeyegoi, je jebar sai tare jebatte de. Karon mone gor, ei jinghani tar loi tor papi obar hobalan nei. Sora pani lami jaide, tare hono jone ragei pacchon? Ei sogo pani hatte, te hobor pai, sogo pani dam hottoman? Hobor judi pedo, honodin tor sogo pani loi edok din dhuri hara no holung. Tui ar monot duk no guris. Nijore polleni ekka manuchunore rini sa. Di ekjon bade hobor loye hono jon no tebak ei pittimit. Tui ar monot duk no guris. Tar loi jedok din hoda hoyot, mone gor sini bek por hela. Karon gecche judi tore hoj pedo, honodin tore monot dugot pele no gelun. Tor loi hodok juno porot bojinei mide mide hoda hoi hoi tor egajara monan settera guri de. Sejendi tore monot dugot pele jeye. Mone gor siyen tor bidi jeye huhamor phol. Tare honodin bul no bujir. Tare arinei tor hodok monot duk. Se monot dugor bo nijej, ta sindi iri no dej. Sob somoi kamona gor, je tore sari onyo aro ekjono sidu jeye. Sibe loi suge tokkoi, suge tini dol ghor guritti, bhorpur guri pudei tuli suge jinghani hadokkoi.